Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso alam arjan along ilitum monit aning ingdeng hini aputhak le chethan-ik lonang. Ilitum aning jasemet ke ingdeng hini do. Psychologist atum ateng ke ilitum athak angdeng lapen abet angdeng mate aklong angdeng pusi pu, la hini do. La athak angdeng aphan ke conscious mind pulo. Lapen hala abet angdeng aphan ke subconscious mind pulo. Si ilitum jat charliji puta kechengsi ke conscious aning pensi charliji. Pine kethek kachini ta ilitum konatlo kethappo, hala conscious aning along. Seta ilitum chinine conscious aning along kopima kacharli kethek ke doverve. Lasi ilitum tene bup titilo. Lasi ilitum rui nangkok, practice nangkok, rehearse nangkok. La practice bom, rui bom, rui bomlo pulote la kopima kachini kethek ilitum hala abet angdeng along dampo mate subconscious aning along dampo. Lapen subconscious aning henlo jakong monit atum aphan kipi. Kopima subconscious along kedo lake prai un-elo, menmen prai un-elo lapen hala abangke jakong dovek. Lasi ilitum chinine, seta chini ke jakong pusi pulo. Seta kachini chot conscious aning along pen chini chot ke ilitum tene buppo, klem ta klem un-edetpo. Lasi kopima kachini ilitum rui bom nangpo. Kamatha ta rui bomlo, klem ta klem bom, rui bomlo pulote subconscious along dampo. Subconscious along damlo pulote nangli khang masi khang un-elo, nangli klemvekpo lapen pachunvekpo. Lasi ilitum chinine psychologist atum ilitum monit aning pen kopi pensi pangbarlo. La neli nanglitum pen nang share po, lake isi lang athan pensi kepangbar. Lang athan dak neli ke download do, nanglitum pen nang share-ikpo. Lalo. Lang athan mate iceberg. Hala talo along kethepikpik lang athan aphansi iceberg pulo. Hala Titanic le tongder amat langjangchok iceberg. Lason alang apum aphansi iceberg pulo. Ilitum iceberg atum theklonglo pulote angchunsi theklong chotji. Ke-ongdung ke theklongle, lang abersi do. Monit atum theklongle. Lasi bihek asonji seta thepik. Ha lang arlosi inglum chokji lapen theklongle. Lason puson thot monit aning talo, ilitum conscious aningsi chechini chot. Monit atum conscious aning aphansi chini chot. Hala subconscious along kopi pima kedo lahai ta chechinine. Bang aning ke kechini aphi alam lo, emethang aning ta chechinine. Monit atum subconscious along kopi pima kedo. Lasi conscious aning ke phan kep anvet. Ke-ongdung monit aning ke subconscious henlo. Si ladak 10% mate phan kep, lapen 90% ke subconscious mind mate la aber angdeng aning sirkep kep abangke. Si ilitum ining aphan ketheklongle kachechinine si ke-ong. Themu hala kechini ke machersovet. Conscious along pipi lo kedo, ilitum je will power mate pini kimi keklemji, mate akhingno keklemkledetji pu laso ajakong, kekhang ajakong, ba keklemji ajakong, lake conscious alongsi dolo. Analysis, kangsai, kangsir, tatarlip ajakong, lake conscious alongsi do. Lapen decision, ning kachesik, ne klempo ho pu chesikdet, mate ne klemkelo ho pu chesikdet, laso ajakong ta conscious alongsi do. Anpar an abangke subconscious alongsi do-etlo. Jongdam lang eson sonni, belief, kekroi pu, kekroi pu ke lake conscious along kalilo. Conscious along pima kedo lake pride ati, balo doverve. Lasi ilitum rui nangkoklo. Pine charli pusita rui nangkok, practice nangkok. La practice bomlo, rui bomlo pulote subconscious along dampo. Subconscious along dam pulote prai un-elo menmen ke. Lapen jakong ta dokokpo, keklemji ajakong. Monit atum aphan jakong kipi ke conscious mind kali, la athak aning abang le, hala aning aklong, hala aber subconscious aning si jakong kipi. Keklemji ajakong ta. Lasi pine chinichot ke chokche. Chinichot ke, chinilo ajakong pu, knowledge is power pu kalang kalang. Sebenarnya laso a-knowledge kachini ilitum ruibom ruibom si hala subconscious along arlo palu nanglang. La-ansi knowledge abang ilitum aphan jakong nangpipo. Si kopima subconscious along damde tik ke kachinichot pode lake ilitum mo aphi tengne bupo, pade pangkre vepo tengne bupo. Lasi ilitum practice nangkok, rui nangkok, bor-i nangkok, batai batai klem nangkok. Klembom klembom pulote subconscious along kilo pulote nangli khang masi un-elo. Klemvekpo labang ke. Subconscious along pipilo kedo, beliefs kekroi. Kekroi pu ke menmen prai un-elo. Athema lake subconscious along kedo ahormu. Lasi monit atum chetontedet telo. Komatne kekroi ke, kekroi pen alangli kekroi pen halabang kekroi chetontedetlo pulote chebohong do titilo ahut pen ke. Athema lake paprek un-e, menmen ke paprek un-e. Ke transform mane paprek lake apor nangkok. Subconscious along kedo ahormu abang ke. Athema subconscious along kedo ahormu ke apor nang kechelarji aphan. Values, mate ardi kipi, ardi kipi, ale kipi, lason akamatha, lake subconscious along si kedolo. Bihek ko la kertang lake kertang, lahenlo lake ador do pu ale kipi ahormu ke, la kamatha ke lake subconscious aning along si kedo. Lapen emotion, kesikjit akamatha mate kaphere, matha kesung, aning karong, aning ke-oi, ning kejangje, lahai ke subconscious aning along si do. Subconscious aning along si kedo, laphan ke emotions bo. Emotions ke lake subconscious ahormu. Lake jakong dolo lake. Paklemdet tahai po. Paklemdetpo lake. Athe subconscious along kopima kedo lake keklemji ajakong ta dolo. Lapen habits, habits lasi prai un-edet tilo, mane abe dokok. Habits pu ke abe lo. Pine duma mongdet abe, abe dokoklo pulote laso abangphu menmen abangpi, menmen paprai un-elo, chelar un-elo. O un-edet titilo. Athema lake subconscious along kedo ahormu. Abe pu ahormu ke menmen le kedo kali. Pejo, pejo, pejo pen cheplangbompo, chemandetpo, ke subconscious along dokokpo. Ke subconscious along kedolo pulote lake kepapraiji pu kesungpo. Lasi mo inut abangphu chelarji pu sita apor nangkok titilo. Akeme noi, akeheno noi. Abe ke menmen chelar un-e. Imagination mate hala bidi kepinchong, bidi kelong, labangso ajakong ta subconscious along si do. Subconscious along si kacheman labang ta. Bidi pine kelong, ason klem nangpo pine bidi mesen, akimi, lahai ke, kepinchong lake subconscious along si do. Lapen intuition, matha parsik si pin pen sa si pin pen chinidet, laso ajakong ta pine aning ringrak takpo, lahenlo ason klem nangpo pu. Ason si vi nangpo pu, chinidet atum do. Labang ke konat pensi kevang laso ajakong ke, lake subconscious aning pensi kevang. Lasi ilitum la chinine, kachinichot ke chokche ilitum hala subconscious along thapdamji. La kosonsi kethapdampo, kirui pen. Abada abada keklem pen, kabor-i pen, practice ponbom, practice ponbom pulote, labangso kachini ke subconscious along dam. Subconscious along damlo pen nangli matha nanglo, kopima kacharlitang, lake prai un-elo hadak, nangliphan jakong ta nangpipo. Lasi ilitum pini apang lengtong nang, mo kaprek arni le chethan-ik lonang. Kurvangthu.